Nyoe hana lom makna perubahan dakwah. Ureuëng tuha tukang azan, watée ka han ék lé geutarek teungku pam geubeudôh, reubah geu lé teungku pansan geu lé, aneuëk muda iduek bak kulah, itunyok lom nyang ka neumulai babeh beuh. Nyoe gohlom na perubahan. Leubeh-leubeh teungku puasa, 11 buleuen tapeuleueh keu ureuëng tuha. Maka agama akan berjaya kembali jika pemuda item pakoe keu agama. Meunyoe pemuda nyoe item peureumeun keu agama, meunyoe pemuda nyoe item peugét persatuan dan kesatuan, aneuëk muda na beuet, aneuëk muda item bantu gurée, aneuëk muda item bantu teungku imum lam gampông. Al-Islamu ala yadil fata, Islam nyoe akan berjaya di tangan kaum pemuda. Aneuëk muda nyang tukang azan teungku hana payah undang jamaah teungku jok undangan, meururu troh ureuëng teungku. Cok miet lé aneuëk muda iazan meuseu traweh tapeugah, karab traweh lom. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aneuëk muda dan lagée nyan iazan mi na ibeudôh bulée na. Ibeudôh berarti na bulée mantong. Nyan hana peue ibeudôh. Itran lom. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureuëng hana ineuk jak traweh malam nyan. Na aneuëk dara dua droe teungoh idong-dong ikeue rumoh hana reuncana ineuk jak seumayang traweh, meucru-cru ihôi ngon nih. Boiti! Boiti na nih. Ijunggok Iboiti. Jak tajak traweh. Peubuet di malam nyoe, kok lagak awak azan. Geuteuôt, kapreh lé cah beuh, ticah na nih. Aneuëk, kan wak ureuëng azan ramé ureuëng. Teuma teungku na teupeungaroh ureuëng azan dalam gampông, brat. Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad geuangkat menjadi rasul di usia teugak muda bak 40 thon. Usia geutanyoe termuda puncak 40 thon teungku. Itamong 41 teungku, iwoe keu tuha keulayi. 42 teungku, ti hana tatuoh lé pian iga-iga sineuk-neuk ilakée idin. Umu 43 teungku, oh, ka putéh ka lagée Indomie teurebôh. Teuh tajak ka teuphéng teungku, teuh taeu ka lagée bieng. Hana lé fungsi, geuntot teubiet phéh phoh tanpa idin. Saringan tabaco. Ka tuha hana lé. Tapi dikala tanyoe mantong muda, 40, dari 15 sampai keu 40 teungku. Oh, bék tatanyoe. Lagée El Hertu mantong ibaca ayat di meuseujid ngon meulasah. Gét El Hertu teungku. Ikoh seumpati star sigoe-goe teungku lam bak jagong beudé cok jamaah. Aneuëk muda tukang azan. Meunyoe ureuëng tuha tukang dong imum, ureuëng tuha tukang azan, ureuëng tuha tukang dong imum, watée geubaca Fatihah matrét-trét babak thot, nanti bayangkan sigoe, peue maju agama, peue meuninggai. Meuninggai lah. Bismillahirrahmanirrahim. Geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rab, hirab, hirab. Limong goe hirab. Jamaah jiôh. Lheueh geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geu-eu likot tinggai sidroe teuk jamaah. Geutanyong, "Bunoe ramé goe, nyoe hôi ka?" Ka iwoe. Mah hana su tapak goe? Icingklot. Maikah peue hana kawoe? Na soe geulong tika. Rupa jih bileue tinggai. Pih nyan aneuëk muda dong imum teungku, ya, hana payah tapeugah. Memang Nabi geuakui, meunyoe agama nyoe item peureumeun lé aneuëk muda, geupeugah akan jaya keumbali. Kiban geupeugah lam kitab I'anatut Thalibin ini. Apabila ingin iwoe keulayi, kentalnya rasa keagamaan, cara beribadat di dalam tempat, di dalam gampông, di dalam satu dusun. Kiban geupeugah, geuyue keumbali keupada dasar awal. Ureuëng awai kiban cara geupeumaju agama, woe lom bak thot, bék canggih-canggih that keudeh. Woe lom bak thot. Ya, meunan. Ka, Aneuk muda dong imum, siap bai dong. Aneuk muda tukang azan, kana ureueng lhèe boh baréh teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Geutanyoe ngon kiban seumayang tarawih beuklam. Cukup mantap, 20 rakaat ikém tiga teumé kheun Fatihah. Ya kan? Cukup mantap. Aneuk muda teungku nyang jeuet keu imum. Bila lom aneuk muda? Miseu tamé meulasah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Awai likot tiga thatun ubé raya ibeudôh dong imusu. Wa maghfiratan wa rahmah. Itu lé ureueng tuha di reubineh tamé. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini teulaweuet lé aneuk muda. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ureueng tuha geubeudôh dong geumat ôn punyueng. Sallallahu alaihi wasallam. Teungeut lagèe nyan seumayang tarawih. Geugeureuta di ureueng tuha. Padub teuk seumayang tarawih. 10, tamah. Anjeut lé tamah, tamah ka muda kulom. Huh, cok sigoe limong. Meunyoe aneuk muda tiga. Meunyoe ureueng tuha tayue tamah peugah teuk geutanyoe jinoe seumayang tarawih 20. Poh awak-awak peugah lapan, nyang tukang poh nyan pi meulhèe tan. Nyan teungoh nampak padub ka seumayang tarawih lapan. Wabi. Ika padub 20 meusaboh tan, lé empat. Ya kan? Watèe tacék-cék bak sa sampoe limong sagai peunoh meulasah, ulak seumeujid, silap-silap teungku imum ilakèe idéh. Malam nyan gadôh. Malam keulapah na lé teukeudi na aneuk dara teungku na ijak sikula wajéb teken na tarawih sabab ngon geupeuék nilai lé guru ijak. Iseumayang dua rakaat, lheueh nyan ijak trok u likot ngon ni, icok HP, ipoto. Diupload bak Facebook, "Indahnya tarawih malam ini." Teucék-cék meulhèe rakaat dan ka indahnya. Pajan maju nanggroe, maka aneuk muda, nah, neukalon lom aneuk muda lôn keumeung peugah. Nabi geuangkat tukang azan Bilal bin Rabah. Ha kan? Aneuk muda. Muda. Oleh nyan Nabi geuangkat panglima prang di kala itu usia 18 thon peumuda. Pakon hana beukèk ureueng tuha teungku? Hai lé plueng ureueng tuha meupageue hai lé geulumpan. Beureutoh balon ka geukunuek. Nyan neukalon. Maka sampai wafeuet Nabi teungku, masa ka Amirul Mukminin teutap ikomplain, "Wahai Amirul Mukminin, komandan operasi prang, ureueng nyang senior-senior mantong lagèe Abu Barrah, nyan, panglima prang nyang senior teungku." Tapi geupeugah lé Amirul Mukminin, "Bèk, pasukan prang, panglima prang teutap peumuda. Meunyoe meunan peumuda ureueng that geuboh yum dalam agama." Neuteuôt hai bèk teungiek-ngiek goe. Ya, neukalon ka saboh. Tingkat na perubahan mantong ka na makna dakwah. Ka saboh lé. Tinggai lhèe boh teuk. Habéh lhèe boh nyoe, habéh dakwah malam nyoe. Hana panyang-panyang dakwah. Ya ka. Nyang keudua, lheueh peuduek dakwah bèk na lé paké-paké ngon teutangga. Nyoe nyang paleng rayeuk risiko uroe nyoe teungku, paké ngon teutangga seuluruh, teumasok teutangga gampông. Hana meuho lé peugöt jalan gampông jéh, rôh geujak cor lam gampông gob bèk ôk leubeh simeter, jak geuchik jéh, tipak geuchik nyoe. Han geupeugöt di gobnyan ka maté péng, ka abéh thon. Nyoe na keujadian. Oleh nyan rot jeue gampông. Bak lôn idéh meuhubo-hubo ureuëng meulhô teungku. Beudôh jih glong keunoe hinoe cue desa kah. Beudôh hinoe glong keudéh. Nyoe bak lôn idéh keujadian. Lôn rasa hinoe hana keujadian. Atawa hana nyang mengaku. Dua macam na macam nyan. Nyan, paké, leubeh-leubeh paké ngon teutangga uroe nyoe. Nyang keujeuet desya nyang paleng rayeuk meupaké ngon teutangga. Sabab lawan nyang paleng senior, teutangga meupaké. Ngon gob han mungken tameupaké, pih taék RBT lé meuhai that habéh. Ngon teutangga i sampéng, ijak aneuk manok gobnyan idéh sineuk geudham lé geutanyoe. Ijak aneuk iték gobnyan idéh sineuk geudham lé geutanyoe. Meuthon-thon hana tabeugöt, meuhai that aneuk iték lati lempap nyan. Hana meugöt-meugöt teungku. Iwoe aneuk saboh blah rumoh jih teungku. Iwoe keunoe teungku, ipeugöt laporan bak geutanyoe ureuëng inong, "Mak, lôn geupoh." Ngon peue geupoh neuh? Ngon tapak geutrom. Tatumpang keu ié nyang geutanyoe tadong, tahôi ureuëng blah deh. "Hai, bék kureueng aja that beuh!" Ngon aneuk miet lawan, ngon lôn sigoe, kru geutarek ija pinggang simeutée ié. Dikak blah deh pih geutarek ija pinggang, bruh geutarek ngon kée bék. Kon meulakoe kah nyang na misée, ka roh lakoe teuma. Geutunyok lam mata teungku, geumeulhô dua keu teungku, krom, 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 5 minét teungku ipeupo bak langgui. 5 minét teungku teusuet bajée, 5 minét teuk teungku ka teulhon lagée tuyul bak meupaké. Aneuk muda nyang meulasah ngon teungku imum teungoh iduek teungoh iceukot treb bai gampông tanyoe teungku hana ureuëng paké-paké. Na siat ka irém tangen aneuk miet ikeue, iet irém teungku imum, i rumoh lôn smackdown. Nyan, teungku imum tanyoe ban lheueh tapeugah hana awak paké gampông tanyoe, ka na lom teungku imum. Buya tajak teungku imum. Ijak keulah ketua pemuda dua ngon teungku imum u rumoh ureuëng paké nyan. Ka lagée tuyul bandua hana lé bajée nyan teungoh geumgui-gui teungku. Di teungku imum teungku hana kalon desya. Meunoe beutôb jaroe teungku adak jadun tangen. Astaghfirullahalazim. Mata geupet laju, istighfar teubiet laju. Astaghfirullahalazim. Aneuk muda likot cot ibadah. Alhamdulillah. Nyan lheueh peue beda dua nyang ben tanyong bak lôn sang mazhab laén nyan. Meupaké meuhubo-hubo teungku. Jangankan tingkat nyan uroe nyoe meupaké, tingkat lam keuluwarga cukup seru meupaké uroe nyoe. Nyoe dakwah tieb uroe tieb thon hana meuubah. Dak meusigoe tapeuduek dakwah ubah limong droe ureuëng teungku, 15 thon tapeuduek dakwah ka abéh gét mandum ureuëng. Nyoe pih ragu nyang duek-duek ama meunoe-meunoe. Han beureuti ragu ku keu meulhô-meulhô nyang meunan bék tajam that ulén teungoh-teungoh malam. Ya kan? Meupaké teungoh malam teungku. Meuhubo-hubo, geuretam-geuretom, geureupam-geureupong. Tapeuék teungku imum, gaji teungku imum dicong. Honda taibi teungku imum, sapeue taibi, geuchik na ibi Honda. Honda Kirana, teungku imum Kirata. Ya kan? Can geuchik, lagée mah geuchik beuh, geuchik inoe. Ya, ni kala. Dakwah ka akhé, nyang keunong-keunong geude. Kan? Nyang bék na lé paké-paké, lam keuluwarga komunitas paleng ubit, di antara suami ngon istri, istri ngon suami. Ya, nyoe musoh bubuyutan. Luar biasa lagée Barca ngon Madrid, ham janggoe. Ya kan? Asai ka iphéng iro kodo ya. Messi tadi. Dak poh-poh lôn untuk fan Messi keunoe. Mana lé ka ijak bak Juventus. Ya kan? Hai, hai biar. Meupaké lam rumoh tangga. Peue awak meupaké lam rumoh tangga, awak hana saling menghargai. Wab hana saling menghargai satu pekerjaan dengan yang lainnya. Ureuëng agam tugaih geuh lakoe geuh AU, Angkatan Udara. Awak EU seureungkot watée uroe bak ulée parang sikrek rawi. Beudôh ngon ilu puntông teukoh nyan gobnyan 50 bak geuh EU siuroe. Geuwoe poh 2 uroe geutanyong bak peurumoh geuh, "Hai mai ka masak bu?" Geuteu'oh peurumoh. Teungoh kutampo breueh buta nan deungoe. Ka dawa. Geuseuôt pane buta, teubleuen, ban kutanyong cit. Geuteu'oh ureuëng inong, "Alah hai bang, iroe neuwoe poh 2, mangat-mangat neuwoe tanyong masak bu mantong, ilong aneuk i rumoh sikhan Chevrolet neukeubah." Tajai aneuk gobnyan hana buet laén. Han meugeusajih hana geujak saho meunan. Lé aneuk mi hana peureulèe kukabén na. Bèk meunan that meuéjèk lah. Padahai ti nyang geng-geng nyan awak peuleueh-peuleueh aneuk. Ya kan? Geukheun geuh nyan. Hai bang, droeneuh mangat. Ureueng agam gengsi. Ban geuwoe geujak ék u 50 bak TCL, teusot lidah geuwoe. Geudang geukheun bak peurumoh geuh. Hai mai. Bèk kapeugah mangat. Jurusan ék u. Teusot aneuk mata teuh. Nyoe kuwoe keunoe ban kupeulop, na teupeue. Nyang meunan geukheun. Nyoe nyang preh-preh bah mulod, gohlom cerita mulod, nyoe barô iklan, bèk salah muphom mantong. Hana peugah-peugah keu mulod teungku, gohlom mulod nyoe barô iklan. Lahé Nabi teuka rab beungoh mantong, rab beungoh teupeugah tanya. Ya. Geumeudawa dua bak watèe nyan, geukheun lé peurumoh, "Hai bang, meunyoe meunan neupeugah hana neuhargai peukeurjaan lôn udép lam rumoh tangga, gadôh duek-duek neutunyok-tunyok lam mata lôn dumpeue sigala macam, singoh bah lôn jak ék u droen duek i rumoh." Lagèe bak Indosiar geutukar nasib dua geuh. Geuseuôt peurumoh, geuseuôt lakoe, "Oh, kajak aju," ma teusot lidah geuh. Keu mangat ék bak u. Bak u rubah nyoe jeuet tajak-jak, nyoe bak u manyang teungingiek. Adak meunan pih tukar nasib. Beudôh ureueng inong singoh teungku, cok seureungkot, boh bak ulèe teungku, cok parang jak ék u. Beudôh ureueng agam duek i rumoh. Ikheun lé aneuk nyang rayeuk bacut nyang SD glah sa, icukéh adék, "Adék, geulantoe mak uroe nyoe." "Ayoh." "Tho?" "Ayoh." "Peue peulaku ayah di rumoh?" "Oh, pokok jih." Ikheun lé aneuk, "Ya ubeut ka, keumah ateueh uroe nyoe meunyoe ayah duek i rumoh?" Hana jeulaih ayah nyan, geubeuet tan jeuet, geuseumayang hana, peugah ék u watèe uroe, maté pih han item, adak meudeh sijuta lapan dalam sithon. Jeuet keu aneuk yatim tanyoe bang, Honda Beat 2014 sigoe cok péng taék. Memang meunyoe geutanyoe hana beutôi keu aneuk-aneuk, hana jeulaih doa. Ya, bak watèe nyan teungku geubeudôh ureueng inong geutanyong, "Pat teuma langganan uroe nyoe catah ék u droen?" "Idéh, bak Paoh, bak sagoe jéh, lampôh bak ujong jéh, 40 bak, bak u uroe nyoe beuleueh ka ék." Geubeudôh ureueng inong geupeutimang gengsi, hana geuhargai buet ureueng agam, ureueng agam hana geuhargai buet ureueng inong, hék udép i rumoh. Kan mangat that duek i rumoh hai ureueng agam teungingiek beuh. Keu nyan ureueng inong, neuseuôt hai kudang rot droeneuh. Bak watèe nyan geubeudôh ureueng inong teungku geujak geujak ék u, tukar nasib, beudôh ureueng agam duek i rumoh. Ureueng inong ban troh keudéh geucok seureungkot, nyan inong ka ragu ilèe, peue bak ulèe taboh peue bak aki. Ureueng paih ureueng beurota. Oh, bak aki, rhah geusok bak aki teungku. Geucok parang trap geucetok teungku geupeupah ija pinggang. Ngon rok geuék u. Siam bak geuphéng bak u. Beudéh teungku. Geuuem bak u teungku, bulèe aki teungku lakèe idin sineuk-neuk idéh, meusapoe idéh bak u. Bru, troh keudéh watèe teungku kan geuneuk pat bak u, geuneuk koh, lé ku ka tinggai parang bak sirèn. Geutreun lam miyueb. Ureueng agam idéh pih na masalah droe teungku. I rumoh. Teungoh geuduek-duek poh 9 ka lheueh seumeurah ilèe. Tugaih ureueng inong seumeurah ilèe. Bru, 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 seumeurah. Seumeurah. Bajèe partai baroesa nyang hana jipakèk gob mandum geupo rumoh nyan. Mandum geupo lé ureueng agam. Hai bloe bajèe di nyan lé ureueng agam geupo bajèe partai mandum tiga geupo teubombang. Bajèe PDI geupo lom nyang hana itôi gob. Bajèe PDI meunyoe roh tasôk, ata geupôi lakoe, teumi taéh lam keuleumbu teungoh malam, jigrob lakoe, ipike keubeue lam keuleumbu. Au! Saboh taloe teungku, mulai taloe bak lona sampai bak u gadeng peunoh bajèe partai mandum. Óh lheueh nyan geurhah bajèe droe, óh lheueh nyan geurhah bajèe peurumoh, óh lheueh nyan geurhah i luweue droe, óh lheueh nyan geurhah i luweue peurumoh, óh lheueh nyan geurhah i luweue aneuk. Geuteungoh geurhah rhah nyan ka troh iwoe aneuk geusaboh nyang rayeuk. "Ayah, lôn sakét ék." Ingat geuh, lé teungku geuh. Ilapor geuh teungku teungoh i rumoh. Hai geupike lé teungoh geuadèe bajèe geukheun. "Sakét ék, oh." Trak, trak, trak. Nyan, keu kam laén bahasa ureueng agam. Beudôh hana mi trak ék. Nyang ilikot teungku iwoe saboh teuk teungku kon ipeugah sakét ék, iluweue-luweue ka bak ulèe ya ubeut. "Lôn ayah ka lheueh kutoh ék bak rumoh wa mah." Alèh ma, geunyoe ka lheueh. Hék lagoe duek i rumoh. Nyang geunyan barô tahargai buet gob. Teuka tapeubuet keudroe teuh. Poh 12 geucok breueh geusuet teungku lam jié, keureutak keureutuk, keureutak keureutuk. Lhok mantong sapat ngon sikeum, sikeum mantong sapat ngon breueh, breueh mantong meujampu ngon padé. Ho taba padé nyoe keu jih, plueng keunoe sabe-sabe. Keureutak keureutuk. Geubeudôh peurumoh teungku, geu-ék u sigoe treuk sigoe nyan hideh. Cok parang geutak icong bak u. Iteubiet sidom itam, ilôp lam mata, cru geutron, parang tinggai icong bak u. Geubeudôh geuwoe rumoh. Geuwoe rumoh. Poh 2 bah geuwoe. Lakoe teungoh seuet-seuet breueh, lagèe buet gobnyan awai. Geutanyong, "Bang, kamoe sabu?" Nyan, geutanyoe kai balah, ha. "Kamoe sabu?" Kiban kuteupeu bu, ka eu awak nyoe peue ka dibunoe itu, nyang saboh lam kapala, nyang saboh teuk yue ember, pat nyang saboh teuk, kok tipau nyoe dampong, yo. Nyang saboh teuk kuyue grôp lam mon, kuyue arah, bajèe dua boh taloe, ka geumeuratoh gobnyan lagèe ureueng inong, nyan, eu, hai bang, geumat bak ulèe ureueng agam. Nyan, eu, hai bang, bèk mangat that, buet gob di rumoh. Alah, hai lakoe tinggi. Ya, meunan keu ureueng inong, keuseumpatan keubalah. Geumat bak keu ureueng inong, boh ka gata bèk taduek-duek lakoe, teuk nusyuz, teuk daruhaka, parang ho. Parang icong u. Padub bak lé taék bak u, sibak hana lheueh kuék, hana lheueh mupot boh, parang rugoe saboh. Bèk hana mangat that menghargai buet gob. Oleh karena hana saling menghargai buet, saling hana menghargai teungku, hinan keuh teungku gadôh taloe gaséh sayang dalam keluarga. Jadilah keluarga-keluarga nyang jroh hai mi. Taudép dalam rumoh tangga beugöt, tanyoe suami-suami pih beusaling menghargai. Nyan tujuan tapeugöt dakwah. Karena dalam dakwah na sejarah-sejarah sahabat Nabi, na sejarah-sejarah Nabi. Bahkan putri Tuanti Fatimah, aneuk Rasulullah, nyang dipersunting oleh Saidina Ali. Saidina Ali geumeukawen ngon aneuk Rasulullah. Soe nan geuh? Tuanti Fatimah. Acin deungoe lam cerita nyang paleng paneuk nyoe kiban cara khadam suami Tuanti Fatimah keu Saidina Ali, ahli syurga. Neutem deungoe ngat kupeugah? Meuhan tem peue dia peugah, rugoe bah-bah. Ha, neudeungoe neutem, neupeubuet hom neuh. Nyang pokok jih beuneupubuet dak meujeuet. Nyan ka. Watèe geuwoe Saidina Ali dalam prang poh 3 malam, Tuanti Fatimah dalam riwayat geupeugah hana geuéh malam. Pat sit geudong teungku, i likot pintoe geudong teungku. Keupeue geudong i likot pintoe Tuanti Fatimah? Saidina Ali watèe geuwoe geubi saleuem, bèk hana soe seuôt saleuem suami geuh. Dit nan Tuanti Fatimah. Droeneuh mi, poh 3 malam na neudong i likot pintoe, neujaweueb saleuem lakoe neuh, ci neujaweueb sigoe. Bèk sulet, meunyoe sulet, kumeulakèe doa, beudurôh peue nyang na malam nyoe. Ha? Hana ka? Hana teungku, pané teungku kuak dong i likot pintoe, lakoe lôn kon jak seumeubeuet, bak jak dakwah, kon iwoe lam prang lagèe Saidina Ali. Pat cit iwoe pajoh poin. Taroh bola malam. Beungoh na pajoh bu di apa nyan poin ap. Ya. Nyan ban Tuanti Fatimah. Lheueh geuwoe Saidina Ali prak geubuka pintoe teungku, geucok teungku sikrek kipah, kipah-kipah biasa. Kon kipah kosmos lagèe geutanyoe jinoe ka ipot-pot tulak bak bintéh. Adak bahasa geutanyoe lagèe seujeuneuh kardus meunan. Geuduek i sampéng, meusikrek hana geupeugah haba Tuanti Fatimah lheueh geuseuôt saleuem. Nyoe cara udép lam rumoh tangga. Beda that ngon tanyoe, bah iwoe lakoe laju tatanyong, "Pat woe?" "Kuwoe hideh." Di rumoh inong janda jih sang lom. Bak-bak thon. Bak rumoh kajah muka picai roh ameh, lét man. Ha. Ya, geutanyoe laju suudzan, laju brok niet keu lakoe. Padahai lakoe kon iwoe hinan lakoe, ha? Itu meuji duek itikah lakoe, ha? Itu meuji duek itikah lakoe, tapi ka keunong seurapali asie watèe woe. Di na neu. Nyan, Tuanti Fatimah hana geupeugah haba sapeue. Ya, geujak geuduek, geupot Saidina Ali, rab, rab, geupot, geukipas, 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 geukipas. Watèe lheueh geupot padub goe teungku, geubeudôh teungku, geuyue dong lakoe geuh. Lheueh geudong Saidina Ali, rab, geuteukui. Geucok ôk teungku nyang meupeunjot hinoe cukôp raya boh langgôi, geulap aki teungku geusampôh tapak lakoe geuh. Iron padub droen, padub goe nan sampôh tapak lakoe? Hana kan? Ha, jujur lôn kok galak ureueng daerah nyoe jujur. Memang hana ngon peue taneuk sampôh ôk ton, ho sapoh tu. Nyang duroh keudroe lakèe idin, nyang duroh tacok aneuk cicém halôh-halôh nyan, aneuk cicém murông, ka ai seurapa duroh ôk. Na nyang kab aspal, ka gadôh ôk siblah, ôk meunyoe lakèe idin sineuk. Hana lé ôk teuh. Man teungku kiban cara, teungku kamoe ka keuh hanjeuet meukhadam lagée Saidina Ali. Jeuet, na saboh, na kias. Peue teuma teungku, cok guni peuduek inan bak pintoe. Guni. Ibu tahu guni? You understand end of guni? Yang tergereh-gereh itu, ha, bèk kulét boh drien. Gereh-gereh cit. Ya, ya, cok peuduek hinan, rab iwoe lakoe, ikheun lakoe, hana takhadam ngon ôk lagoe lagée teungku peugah beuklam, teuboh ôk-ôk ku dua goe minggu ka hana neumanoe, nyan pat leuh. Geujak ureueng agam rab geupleue tapak geuh inan teungku. Ata ureueng agam na cit nyang ladôm kan, ka malam geuwoe blang, teungoh geutreun lom blang hana manoe. Peue dak manoe, habéh saboh-saboh lé peubui. Habéh ketika ikot singoh, nyang gohlom jaga gob, ka tajak lom thong nyang nyan meunan. Geuéh malam teungku, aki geuteungku, bèk tatanyong ngon keureutah cane, pih tulak sen keunan. Watée geulôb lam keuleumbu awai göt, geudeh geuleueng keuleumbu i peurumoh. Watée geulôb gobnyan teungku meucawieng aki ban peuet krek tangki lakée idin meutumpôk bak ulée. Meupaké laju, nyan na lé nyan. Nyang ka meupaké laju teungku gara-gara putôh keuleumbu. Seunuwoe droe akhé lagée neuwoe bui. Ka kan. Ka gogo jamok. Pajan jamok teungoh jinoe lông-lông ngepak itot na. Ha, empat bak jamok. Hai. Meupaké meuhuboh-huboh geukheun lé ureueng agam, boh ka salah lôn kuikat keumbali. Ban geupucok keuleumbu lé ureueng agam keuneuk ikat lom geukeue tali tangke. Putôh. Geukheun hana lé tangke mai. Oh, hana lé tangke neudang droe mat keuleumbu sampoe beungoh ilôn kuéh tu. Geuteuôt lé ureueng inong, aci ka ngieng lam mari sigoe. Soe lakoe, soe peurumoh. Nyan, ka preman ureueng agam nyang ka salah geuh. Soe lakoe, soe peurumoh. Lôn lakoe, kah peurumoh. Lôn jinoe kuéh lam keuleumbu, kah dong inoe mat taloe keuleumbu. Geuteuôt ureueng inong, oh, bèk meunan-meunan. Bèk meunan-meunan. Tanyoe syedara udép dua, bèk meunan-meunan. Lôn hék uroe, droeneuh, tiep paneuen woe bak keudè kupi, tanyoe neuk ajeh beu kupi. Ilôn ibu hék bak kujeuhok. Nyan bak geukheun. Bak watèe nyan teungku meuhuboh-huboh, meuhuboh-huboh. Ureueng inong nyang ka beungèh teungku cukôp beuhe, dudoe barô klik. Nyan ka ureueng hinoe cit. Ureueng idéh, ha, na. Awai watèe geupeuringat lé lakoe kan? Ya, watèe geupeuringat lé lakoe meunan kheun. Bèk meunan tanyoe gata that daruhaka. Geuteuôt lé ureueng inong. Peue teuma? Bèk meunan. Peue teuma? Nyoe kucre keuneuk aci. Kucre keuneuk aci. Ka kucre gata. Cre-cre gobui. Nyan keuh barô meunyoe awai bèk tatanyong, ban geucre ka klik. Beudôh ureueng inong bungkôh tika ngon bantai, jok keu lakoe. Huh, bèk éh lé rumoh ka neucre kèe. Peudeh meugasah ku. Cok ureueng agam, geupiet tika lam nyoe. Sira geujak teuingat geuh ka musibah, keupeue kuat cre ban lhèe. Nyang dudoe sikon lhèe kheun sit 2000. Keu jih 500, keu mak 500, keu ayah 500, nyang leubeh jak bloe kacang-kacang luwa. Jai that ureueng agam nyang ka beungèh geuteumaleuk teungku, jai that-that. Nyan geubeudôh ureueng agam teungku geujak ateueh meurumpok ngon aneuk muda. Aneuk muda teungku poh 2 poh 3 teungku mantong wék-wék bak keudè jih peurumoh itan aneuk nyan, meulasah deuh teulat-teulat keudroe. Meurumpok ngon ngon geukheun, "Hai, ka tuléh nan lôn lam stambuk beureuti éh meulasah droe teuk lôn ka jeuet keu langganan meulasah lom." Ikheun, "Oh, kupike droeneuh bang hon neuk jak, ai mata bantai lam geunapiet, kupike soe sakét nak tamong lam UGD, ma keu kée ka kupeumaleuk." Tuléh nan lôn. Beudôh. Aneuk muda hana jak jak meulasah jih keudeh keudroe teungku nonton-nonton TV keudroe bapak nyang galak idéh bak keudè. Gobnyan meugeuduk ateueh meulasah teungku. Geupike sidroe. Keupeue kuat cre bunoe jai that, dak meusaboh kon jeuet keu rujuak lom. Ijih pih yue aju-aju. Han kucre, sayang ureueng ka geuyue. Ijih lheueh yue pih ka klik. Nyang inong ka teulah na aneuk dua boh teungku beudôh peugoe aneuk nyang tuha, "Abang." Si abang barô blah lhèe tadi, "Abang, kaya une keu si a. Ayah ka jak éh meulasah, tem lé éh rumoh." Ibeudôh ibuka pintoe. Ijak bak nèk, tôp-tôp pintoe. "Assalamualaikum." Nèk idéh-idéh bak depu gobnyan teungoh geupeusuem-suem kok payeh bèk basi teungoh beungoh. "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Lah, cuco lagèe geupoh lhèe keunoe peubuet. Geupeugah lé mak geuwoe rumoh siat ayah ka geupiet tika-tika tanyoe, bantai-bantai, ka geujak u meulasah geujak éh. Ingat geupeue jak éh keudeh, ka lheueh geupeukawen jameun. Kon neujak aju keudeh, troh keudeh u rumoh geutamong geutanyong bak aneuk geuh inong. "Hai, ho ayah, hai jak ngieng lôn lé siaga?" Geujak u meulasah. Peubuet di jak seumayang tahajud. Oh, tahajud ka geutaleuek lôn tanyoe. Di na geutaleuek, di kan Chevrolet. Kadang ikah ka kayue, hai lôn na sikuyue sigoe, dudoe tamah kuyue sigoe teuk. Ah, tanyoe, keupeue kayue bak ureueng agam. Ureueng agam ka iek teurenggai jih, mana peue tayue nyan, meugeudong geutaleuek. Ya, nyoe lôn bi saboh malam nyoe peringatan mi, teukeudi brat that beungéh dumpeue segala macam, nyan sagai nyang bèk neulakèe. Bila neulakèe taleuek bak sidroe suami, bina amal ibadah droeneuh duroh mandum-mandum hana tinggai tersisa nyang na desya. Meunyoe maté droeneuh bak watèe nyan adalah maté dalam keadaan durhaka. Nyan, kheun ju seulamat deungon kheun ju. Bèk lakèe-lakèe nyang ka beungéh that, bèk peugah-peugah ata nyan. Tanyoe ureueng agam pih lagèe nyan, bèk troh keunan, ka beungéh that-that, ka brat. Saboh mantong. Bèk jai-jai that keudeh, na meuhok peukeu teubiet u meulasah. Di gobnyan ideh meulasah keudroe geupeuduek jaroe bak ulèe, i peurumoh ka tinggai rumoh ideh, i likot rumoh teungoh angén, teungku na bak trieng, teungku na peureudèe trieng, meumeugeusok teuh bak trieng dua ipeureuséh, isu burông teungoh malam. Ih, on, ih, on. Ya Allah, ya Rabbi, kuyue cre droe ku bak hantu jih ka troh burông paléh nyoe. Padahai musang su. Geujingok lé u luwa, geubuka gorden, kadang pih ka geuwoe lom lakoe. Peue geuwoe, tikan Chevrolet geucre, pane jeuet woe. Geutôb lom hai geupike, geujak saho kon lé. Iblih ka iplueng, teumaleuek ka lheueh, Iblih ka ilakèe idin. Nyoe saboh masalah. Rugohlom tateumaleuek, Iblih meusireungam, meubatalion nyan i sampéng teuh. Ka taleuek, ka taleuek laju, kon saboh, kon saboh. Pat sicut lorong jih cukup tari ngon jih teuh. Sicut na neh. Inoe na nyang nan cut. Meunyoe teukeudi na pinjam nyan di malam nyoe, peusi peuduek dakwah meunan jeuet pinjam. Ya, ka. Di nyang inong nyoe ka lakèe cre laju bak lakoe, ka lakèe cre laju bak lakoe keu ipat kan teuk teukeudi cre lakoe ipat ngon sidun, ngon sidun, ka meukawen ngon sidun. Sidun na neh. Ha, inoe hana sidun kecuali Dunhill nyang na. Nyan rukok. Iyue, pam lheueh tateumaleuek teungku, lagèe nyoe kisah nyata keujadian. Iblih ka iplueng, peurumoh teungku beudôh jak keunoe kon, beudôh jak keudeh kon, jak keunoe kon, jak keudeh kon, jak lam mari, cok bajèe lipat, bajèe ka lheueh meulipat, pasoe lom bak sot. Jak bak dapu keudeh kalon nyoe kon, ka lheueh jeuet kon, tabeuet keunoe. Lakoe ideh pih hana muphom lé peugöt, ka poh peuet ideh meulasah teungku. Inoe jaroe bak ulèe keupeue taleuek, ya Allah. Aneuk lhèe boh tinggai kok sayang ku, ya Allah. Nyan barô troh peunyesalan. Peunyesalan seulalu datang teurlambat. Meunyoe peunyesalan datang peurmulaan, nyan peundaftaran na neh. Maka nyoe adalah peunyesalan. Ureueng agam hana geuteupeue lé peulaku, mata gata geupah angén, meulasah, geubileueng, seng padub ôn geupeugah lé awai. Hana muphom lé peulaku, labang-labang abéh geubileueng, aleue-aleue abéh geususon. Sira geuh geukheun sikrek teubiet su geuh, "Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan pun tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku." Ka meunyeusai. Meunyoe na tiak lom nyang dalam kambai rumoh, ya inong hideh pih saboh macam. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Ma, i luwa teungoh geumat remote TV, poh 3 malam geupike peue ka kontak ai di dara i dalam, geubuka ai gobnyan. Gobnyan hana geuteungoh balah lagu, geudong meugeumat, teuh gorden geukheun geumat pintoe. Bila Izrail datang memanggil, ka jak lét ma keumandua. Ai geuteungoh lé ureueng tuha, geuteungoh lé peureumeun. Nyan ka lheueh teumaleuek, ka meunyeusai mandum. Beudôh agam teungoh cok honda jak bak Teungku Imum. Teungku Imum, lôn beuklam ka kuteumaleuek. Padub ka taleuek? Kukheun lhèe, dudoe kutamah 3 ribèe teuk. Keupeue le that ka taleuek? Hom Teungku Imum, bak watèe kutaleuek nyan Teungku Imum pungo, ku hana kuteupeue droe, ku na rhot taleuek. Geuteupeue Teungku Imum, ureueng pungo han rhot teumaleuek kheun. Nyan bèk neupatéh Teungku Imum, ka ipeungeut droeneuh. Tok watèe teumaleuek sagai jih, pungo lheueh nyan puléh lom keulayi. Ya, dalam kitab I'anatut Thalibin geutuléh, barangkasoe nyang beusangatan rasa marah ipompa oleh ulèe nyang paleng tinggi, dikuasai oleh syaitan dan iblis. Bak watèe nyan iteumaleuek, jatuhlah taleuek beusangatan marah. Nyan lam kitab I'anatut Thalibin meutuléh. Ci Teungku kalon teuk keulayi, teuk Teungku kalon bak gurèe inoe Teungku peuleumah keulayi. Ya meunan. Rhot taleuek, taleuek lhèe Teungku, ka payah peucina buta. Aceh teubleut, jeuet cit. Peucina buta. Padub syarat peucina buta Teungku, bak watèe nyan ka meunyeusai. Nyang agam ka jak bak Teungku Imum, jak peugah, "Teungku Imum, kusayang watèe kungieng keu aneuk, Teungku Imum, neupuwoe lom keudeh keulayi lôn, Teungku Imum. Aneuk keudeh nyoe, Teungku Imum, bèk-bèk ôk brôk ulèe barô. Kusayang Teungku Imum, aneuk nyan hana soe hôi yah." Teungku Imum geucok geumat bak ulèe linto nyan. "Sayang keu aneuk, aneuk peue? Aneuk peue? Aneuk peue? Aneuk ya." Gidang beutôi lé. Ya, padahai ka teuingat keu aneuk laén. Mungkin aneuk iték lam tima teuingat. Ka, nyang inong pih lagèe nyan Teungku, karab beureutoh ulèe Teungku Imum, lôn ka seutreh Teungku Imum, nyang hana neupuwoe lôn keulayi, lôn beureutoh ulèe, ku hana sayang neuh keu ulèe lôn Teungku Imum, kusayang keu ulèe nyoe, kutrép kupeurara Teungku Imum, kutanyong Teungku Imum, "Ulèe peue, ulèe peue? Ulèe peue?" Tumbok keumah ulèe keuh, ti ulèe laén teubayang. Cak ka teumaleuek hana geupike-pike. Nyan bagus. Nyan teukeudi taneuk muwoe keulayi beuna limong boh syarat. Syarat nyang peurtama, beulalu iddah deungon lakoe nyang ka icre tanyoe. Syarat nyang keudua, beutameunikah laén ngon lakoe laén Teungku. Ha, beuna lakoe laén lé, nyang nan muhallil meunyoe lam kitab, ataupun bahasa nyang leubeh dikenal cina buta, atawa Aceh teubleut beujeuet cit. Ka, óh lheueh nyan beudilakukan hal hubungan suami istri, tidak disyaratkan inzal mani, keluar mani. Plup, plup, ka jeuet. Nyang meunan nyoe huköm nyoe. Ka, óh lheueh nyan beuicre keulayi, meunyoe hana icre keulayi lé cina buta nyan, seulamat teungiek-ngiek, nikah sah. Saksi na, wali na, nikah sah. Maka watèe taneuk peucina buta, tangieng beupah, bèk roh mantan si inong awai, hai teumé meukawen, nyan hai cre lé. Pah roh tapeucina buta, pah bak mantan tabi-tabi SMA jameun cukôp pah. Jeulamé kapré. 50 ribèe ka jeulamé malam nyan. Ka jeuet nyan. Ya, óh watèe lheueh icre keumbali, lalu iddah deungon cina buta nyoe Teungku, limong boh syarat. Lheueh nyan barô beurlaku bagi ureueng agam, jak lom keulayi Teungku, jak pinang lom lagèe thot. Ya, cah reuôh telepon, óh lheueh nyan ya ba tanda lé. Manök Teungku ka teukan Chevrolet, tanda cit. Tanda. Óh lheueh nyan bila peureulèe, ba ranup lam keulayi. Óh lheueh nyan intat linto ju. Duek ju mak ngon ayah intat linto. Kipah angén ka na aneuk di sampéng, 15 ranoe, 15 radeh, pot-pot ju. Awak gampông na pih peuroh lé, keupeue gob tameukawen, sibok gob-gob. Aneuk nyang ka na jih laju tukang midang, lumpu segala macam. Peue meukawen 15 goe sapo? Na buet udeb lam gampông tu, uroe sapeue meukawen tu, uroe sapeue meukawen, han sép dara barô gobnyan. Bugai lé nyang meukawen, meukawen ju, nyang hana, phon saboh bèk bah. Nyang meunan ladôm hana sanggob, ladôm sanggob. Ka, mak dan ayah sekalian yang mulia, ka. Nyan keuh ka dua boh syarat. Óh lheueh nyan, nyan, dalam gampông, deungon lheueh tapeuduek dakwah nyoe Teungku, beuna perbedaan dalam udeb geutanyoe, meulasah beuramé, keu teumpat peundidikan beuleubeh tasayang. Até nyang ka barokon teutôp Teungku beuteuhah keulayi, nyoe na faedah dakwah. Tapi meunyoe lheueh dakwah Teungku, meulasah meutamah soh Teungku, meuseujid meutamah hana ureueng, bak Jumaat gohlom tatem peuramé leubeh-leubeh geutanyoe ureueng agam nyang ka rayeuk-rayeuk aneuk inong. Aneuk nyoe akan tapeunikah geutanyoe nyang akan meunjadi wali. Siapa nyang akan tawakilah wali enteuk? Kiban cara enteuk nyang akan tapeujok? Tanyoe beu-o ibadat, beu-o seumbahyang. Nyan, maka ho ka dua dulung, nyang aneuk-aneuk ka rayeuk-rayeuk, nyang ka tapeugah lagèe bunoe ceurita bunoe, nyan beuna ibadat u masjid. Sidroe ureueng ka ijak bak Jumaat, nyan geuyue ék saksi ureueng nyan ka meuiman. Sidroe ureuëng ka ijak bak Jumat, geuyue saksi ureuëng nyan ka meuiman. Pakon? Kareuna jak bak Jumat wajéb, hanjeuet seumbahyang di rumoh sidroe. Berarti meuhana ijak bak Jumat, nyan ragu teuh. Tapi meuhana ijak seumbahyang ôn beulasah ataupun ôn peue segala macam, mungkin saja jeuet seumbahyang di rumoh atawa bak dayah mungkin. Hana ijak u masjid. Tapi meunyoe bak Jumat hana ijak mi, nyoe han geubri ék saksi ureuëng nyan meuiman. Taék saksi jeuet cit. Han peue laén eunteuk deungon beureukat doa-doa nyang mustajab, ya, ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah mungkin meurumpok peutunjok. Nyang leubeh peunteng, até. Beuteuhah keulayi. Maka malam nyoe nyang ka hadir bak malam nyoe nyang keunoe bak acara taperingati Maulid Nabi, lôn yakin até-até ureuëng nyang teuhah mandum. Meuhan hana tem jak nyoe ka karab poh 11 malam tadi nyoe pat mantong taduek-duek nyoe pat nyoe. Tatem jak duek bak keudè kupi keudroe teuh. Tatem woe rumoh tiak éh mi keudroe teuh. Nyoe até-até nyang teuhah. Bila até ka maté, keubeunaran han itong lé, naseuhat jiingkari. Ureuëng nyang ka maté até, teungku, nyang ka geutôb até di Allah Taala, nauzubillahi min zalik, lagée Abu Lahab ngon Abu Jahai. Kiban Nabi geutanyoe Nabi Muhammad geu-useuha untuk geupeuiman Abu Lahab, tapi Abu Lahab ka geutôb até di Allah Taala. Khatamallahu ala qulubihim. Ka geutôb até di Allah Taala, sulet untuk teuhah keumbali. Maka geutanyoe nyang troh keunoe mi, paleng kureueng tajaga mantong. Walau até geutanyoe gohlom beutôi-beutôi 100% keu agama, tapi neujaga mantong bék teunoda deungon desya, bék meusalôb, bék itam até, sehingga roh tabeunci keu agama bak uroe nyoe lé geutanyoe, roh hana sayang keu peundidikan. Toh teungku, geupeugah lé Syekh Hasan Al-Basri, "Innal fasadal qulub," sesungguhnya tanda-tanda ureuëng ka toe that keu maté até. Nyoe ka toe keu maté, ka kureueng 10%, sangat berbahaya. Bila hana tapeuubat laju dalam masa nyan geutanyoe teungku salah-salah teukeudi maté teuh bighairi iman, han roh taba iman. An sittati asya'a, geupeugah lé Syekh Hasan Basri. Nam macam tanda-tanda até ka toe keu maté. Nyoe payah rehab keulayi bagah-bagah. Lôn peugah bak droeneuh. Na lôn peugah ka tanyoe inoe. Pajan tapeugah tanyoe ban tajak. Satu tanda até nyang keuneuk maté. Awwaluha yuznibuna biraja'it taubat. Ureuëng geupeubuet desya, tapi geucita-cita gobnyan geuneuk taubat keu thon ukeue, nyoe até karab maté. Até karab maté nyoe. Sidroe geutanyoe ikheun lé aneuëk, "Mak, lôn na kuak beuet," geupeugah teungku, "Hanjeuet tinggai-tinggai seumbahyang, desya nyang paleng rayeuk desya tinggai seumbahyang." Desya tinggai seumbahyang, peue takheun bak aneuëk teuh, "Neuk, mamak hana seumbahyang ilée neuk meutuwah, sigohlom rayeuk awak kah, bah rayeuk adék keuh ilée, lam ulée peue itôh ié watée kuéh." Nyan geukheun, geutunda taubat. Sidroe ureuëng ipeuingat lé suami geuh ataupun ipeuingat lé aneuëk geuh, "Mak, bék lé neupeuriba péng, mak eu. Bék lé neupajoh riba. Ayah, bék lé neupajoh riba." Peue geuseuôt, "Alah aneuëk meutuwah, habéh kutôb nyoe ilée, lé nyan han kucok lé, lé nyan geucok lom keulayi." Ibi peuringatan, tapi peuringatan han itamong keupada gobnyan, geutunda taubat. Bahkan uroe nyoe gobnyan teungoh geupeubuet maksiet, seumbahyang hana. Tapi na ureuëng peuingat, bék tinggai seumbahyang. Gohlom gobnyan geumeulayi seumbahyang, mantong geutunda keu Ramadhan dikeue nyoe 2 buleuen teuk. Itu seubuah tanda até ka toe keu maté. Pakon tapeugah lagée nyan? Peue ka teuntée udeb geutanyoe mi troh lam buleuen Ramadhan, kon gohlom teuntée. Bila pun troh lam buleuen Ramadhan, meuploh thon tapeubuet desya, meuploh thon tatinggai seumayang, peue ka teuntée tateumé taubat lé geutanyoe lam siuroe nyang geupeuamphon laju di Allah? Han. Maka syarat taubat leubeh-leubeh ibadat membutuhkan beuet. Hana deungoe lé nyoe? Ha, beuet. Hai mi hai, nyoe jujur. Lôn tanyong beujujur neuseuôt, bak droen hana lôn teumanyong ngon lôn. Sikrek-krek sagai, tapi lôn 68. Hai. Seumbahyang nyang ka neupeubuet nyan, nyan bak yakin até neuh. Bak droeneuh maséng-maséng, neuseuôt bék neumupakat ngon, maséng-maséng keudroe neuteuk. Jai-jai nyan teuk watée neuseuôt. Ka seb rukon ngon syarat. Hana toe seuôt sidroe, dan sidroe insya Allah, dan sidroe teuk hom. Hai mi hai. Ureuëng beuet di dayah 7 thon geubeuet. 8 thon, 10 thon, na nyang 15 thon, na nyang 20 thon hana geuwoe i dayah. Gohlom geujeuet yakin keu seb rukon deungon syarat. Sabab meunyoe seb rukon deungon syarat, seumbahyang geutueng di Allah. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe, "Oh, Teungku, lôn kapah, Teungku." Ha, buka. Meunyoe tapeugah kapah, taacak-acak. Lôn seundiri gohlom lôn yakin keu kapah. Rukon seumbahyang padub droe? 13. Rukon 13 geubagi lhée. Nyoe malam nyoe, nyoe lagée geutanyoe jak jok eungkot seumiek keu mie bak TPI sang lagu hi. Hai dayah tapeugah haba, tapeugah masalah bak seumayang, meunan lagée geutanyoe jak jok sira ureuëng rot binéh laôt u jangka. Ka? Tapi hana peue-peue cit, mungken na nyang hana jak sidroe-droe deungoe malam nyoe. Atawa ka tuwoe neuh, atawa gohlom jeuem keuphon. Nyan. Lhée geubagi rukon seumbahyang. Nyang peurtama qalbi. Qalbi taklok jih ngon éleumé. Arti taklok ngon éleumé, qalbi, niet. Nyang teupeue Allah, berarti ilmu. Peue treuk nyang taniet sajan lôn seumayang peureulée mugreb lhée rakaat lôn ikot imum kareuna Allah Taala. Bila beutôi nyang niet nyan na kasad, na ta'rad ngon ta'yin, Allah nyang teupeue, Allah nyang tueng ibadat. Sah ngon hana sah seumayang, Allah nyang meunentukan. Maka, rukon seumayang geubagi lhée, nyang peurtama qalbi adalah niat, nyang niet nyan adalah taklok deungon sifeuet ilmu, Allah nyang leubeh teupeue. Geuchik ngon teungku imum, hana geuteupeue niet tanyoe salah. Ka saboh. Nyang keudua adalah rukon fi'li. Fi'li taklok ngon sifeuet basar. Sifeuet basar adalah sifeuet kalon Allah. Teuntadong sifeuet fi'li. Teutabot jaroe nyang meunoe, pat tapeuduek. Jaroe hinoe sunat beuet mi, di antara bahu deungon iyup punyueng nyang meunoe. Allahu Akbar. Ya kan? Nyan fi'li. Berarti taklok deungon sifeuet basar, kalon Allah. Itanyoe jinoe kiban tabot jaroe. Nyang hinoe bak tajok jaroe seumayang. Allah. Ya kan? Lagée awak meu'en keureuti kan? Allahu Akbar. Ya kan? Lam seumayang kon lagée nyang geuyue, ya kalon lé Allah beutôi ngon salah. Nyang ladôm hapi-hapi jaroe ilée phon dandang seumayang nyang na. Allah. Allah. Oh Allah. Allah. Mungkin nyoe lagée awak keuneuk grob lam kulam reunang, mungkin nyoe gaya kupu-kupu. Allah. Allahu Akbar. Ladôm ubit raya geubuka jaroe, geuseupot gop-gop dari binéh bintéh. Ladôm cukôp treb bak geupeurôh niet teungku. Hinoe geupeuduek jaroe. Allah. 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 Hai, meunyo treb that roh, hai meunan cék-cék babah-babah geuh. Hana geuyue meunan. Nyan rukon fi'li. Nyan hinoe peuduek. Allahu Akbar. Ya, nyan ka jeuet. Taklok ngon sifeuet basar ka. Óh lheueh nyan nyang keulhée rukon qauli. Rukon qauli, na teuingat na Rahmi padub rukon qauli? Limong. Nampak bak jaroe lôn neungieng. Limong, bideueng na jaroe lôn keumudian. Nyang peurtama takbiratul ihram. Nyang keudua Fatihah. Nyang keulhée tahiyat. Keupeue tah Aceh? Tahiyat. Nyang keupeuet seulaweuet. Nyang keulimong saleuem nyang peurtama. Nyan rukon qauli. Nyan na pagantoe teungku nyan. Allahu Akbar. Nyan rukon qauli. Ba. Nyan bateue takbir. Batalat salatuhu, bateulah seumayang. Allahu Akbar. Bak tapabéh niet panyang bak ba. Atawa panyang bak alif phon. Allahu Akbar. Sangat berbahaya. Bateue takbiratul ihram rukon qauli, batalat salatuhu, bateulah seumayang. Hinan peureulée beuet. Maka teukeudi na beuet boh minggu, boh Jumat hinoe, maka tahadiri lé geutanyoe supaya ngak paih ibadah kepada Allah ka. Nyang keudua, Fatihah. La ilaha illallah. Lam Fatihah tujoh huruf hana, bék rot takheun takon salah. Supaya han sah Fatihah gata, la ilaha illallah. Tasydid 14 di sinan na, han jeuet kureueng, han jeuet meutamah. Hinan jeulaih meuubah makna, tujoh ayat dalam Fatihah. Roh bismillah bak awai mula, 56 huruf di sinan. Takheun beupah bék meutuka, bandum tanyoe wajéb meurunoe, agam binoe, tuha ngon muda, ngon seumbahyang bék peupleu-peupleu, seumbahyang bateue hana meuguna. Lam Fatihah tujoh boh huruf hana, han jeuet peuroh. Huruf nyang peurtama hana roh lam Fatihah, tha lhée boh titik. Teuk neukalon keulai lam Fatihah mi. Tha lhée boh titik, alif ba ta tha. Keunan nyan tha nyan mi. Na ilée, nan deungoe ilée peue hana mantong? Ha, na. Tha lhée boh titik hana roh lam Fatihah. Oh, Teungku lôn hana kupeuroh Teungku lam Fatihah tha lhée boh titik. Na, meunyoe hana iéleumé, hana beuet, na. Bak phon, bak bismillah ka hana iteubiet angén, jeuet keu sin, jeuet keu sa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Keu that jai, siratal ladzi rum kheun. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyan kan tha nyang meukeuna. Ya, tha lhée boh titik hana roh dalam Fatihah. Bila hana tapeuroh tha lhée boh titik, meunurot peundapat, ya, Imam Al-Hanafi rahimahullahu taala, Abu Sa'id Al-Hanafi, putra geupeugah inan, bila beutôi geutanyoe tabaca Fatihah hana roh sa lhée boh titik, geubi lheueh taseumayang lé Allah Taala sawabun, pahala yang berlipat ganda. Tapi, bila hana iéleumé deungon seumbahyang nyan, roh tapeuroh sa lhée boh titik, geubi suburun, keucilakaan. Lheueh tatreun seumayang, icue silop pancuri.